Тулагы Киллэм нэһилиэгин мыраан үрдүгэр баар үүнүүлээх бааһыната. Ол эрэн бу этиини саба үүнэн турар мастар мэлдьэһэллэр. Хомуур бүтэһигин хаһан буолбута биллибэт. Дьокуускай сопхуос саҕана манна бурдугу өлгөмнүк быһаллара. Билигин бу сир Туймаада Краснап тэрилтэ бас билиитигэр сылдьар. 164 гектардаах сир мас үүммүтүнэн көрдөххө, кырата уонча сыл туһаныллыбакка турбут, онон биэһинтэн тахса бырыһыана хахыйахха былдьанан турар. Маһынан саба үүммүтүн таһынан бааһына бэйэтин туруга биллэ мөлтөөбүт. Иҥнэри барбыт итиэннэ оҥхойдору үөскээбиттэр. Сири туһаныыга кэһии баарын Россельхознадзор инспектордара рейдэ кэмигэр быһаараннар бас билээччини эппиэтинэскэ таттылар. Туймаада Агроснабка предписание бэриллибитэ об устранении нарушений биир сылга бэриллибитэ. Ону буоллар кини бу үүммүт туох баар үүнэлин барытын араастыахтаах уонна чөлүгэр түһэрэргэ үлүгүтүөхтээх. Уопсайынан бу сыл саҕаланыаҕыттан 228 сири бэрэбиэркэлээбиттэрин түмүгэр 82 сөбө суохтук туһаныыны буллулар. Бу испииһэккэ Туймаада Агроснаптар курдук олох да быраҕан сылдьааччылар билиннилэр. Маны сэргэ тыа хаһаайыстыбатыгар туттуллуохтаах сирдэргэ сыбаалка, карьер оҥорон эппиэтинэскэ тардылыннылар. Бу балар истэригэр АДК диэн бөдөҥ транспортнай тэрилтэ баар. Табаҕа үрдүгэр баар эмиэ маннык бааһына туһаныылыттарын иһин АДК хааччахтаммыт тэрилтэ миэрэ тардыллан турар. Кини эмиэ иэнэ эмиэ улахан. Бу иккис улахан тэрилтэ бу Туймаада Агроснаб именно сирдэрэн улахаттар туһаммакка. А так билин барыта кыра бааһындарга баар буолан сирдэри кинилэр иһин мэччирэҥҥэ, окко туһана сылдьаллар. Эппиэтинэскэ тардыллыбыт тэрилтэлэргэ ыстыраабы таһынан чөлүгэр түһэрии үлэтин ыыталларыгар модьуйдулар, кинилэри эһиил хостон бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Онтон толорбот түгэннэригэр сирдэрин былдьатар да миэрэҕэ тардыллыахтарын сөп. Мария Дмитриева, Тимур Ширижик, Вести.